Bon apremidi, frer e ser. Bon apremidi. Nanye pa kapav ranplas. Nanye pa kapav ranplas Zezi dan nou lavi. De plus en plus, Lesegner bizin a laplas ki bizin dan nou leker. Amen. Konbien nou pe atann enn mirak dan nou lavi? Sak zour ki Bondie donn nou pou viv, nou le prepar nou. Non? Nou pa le et insousian, hein? Nou pa le et insousian kouma levierz fol. Nou kone ki lepou pou vini, me nou pa fer nanye pou prepar nou. Nou pa rod pou met delwil dan nou lalanp. Hein? Apre, li pou tro tar, non? Vre pa vre? Parol de Die montre nou ki seki inn arive, se ki kan zot al fer demars, kan zot koumans, kan zot pran konsians, inn tro tar. Hein? Serye, non? Kouma nou kapav viv dan linsousians? Kouma nou kapav viv dan linkonsiderasion? E nou pa realize e nou pa vreman inkiet nou kouma nou pou ete kan Zezi retourne. Hein? Eski nou pou pre? Eski nou pou pre pou nou al avek li? Eski nou pou pre pou li pran nou? Eski vreman nou pou pre? Pena nanye ki pli inportan ki sa. Non? Vre pa vre, frer e ser? Hein? Parol de Die dir nou ki nou pe prepar nou pou nou viv eternelman avek Zezi. E sa, li bizin kiksoz ki pli inportan pou sakenn dantre nou. Nou bizin vreman pre pou kit tou pou al avek Zezi. Non? Vre pa vre? Hein? Nou bizin pre pou kit sa later la. Nou bizin pre pou kit tou seki nou ena. Fode pa nou ena okenn latasman. Non? Vre pa vre? Pa kapav atas nou a bann kiksoz disiba. Non? Vre pa vre? Anou ouver nou Labib seswar. Kan nou kit tou, lerla nou pou gagn vreman, nou pou gagn Lesegner. Pou lir dan Levanzil de Mark, sapit 10, le verse 28. Pierre se mit à lui dire : « Voici, nous avons tout quitté et nous t'avons suivi. » Jésus répondit : Je vous le dis en vérité, il n'est personne qui, ayant quitté à cause de moi et à cause de la bonne nouvelle sa maison, ou ses frères, ou ses sœurs, ou sa mère, ou son père, ou ses enfants, ou ses terres, ne reçoive au centuple, présentement dans ce siècle-ci, des maisons, des frères, des sœurs, des mères, des enfants et des terres avec des persécutions, et dans le siècle à venir, la vie éternelle. Plusieurs des premiers seront les derniers, et plusieurs des derniers seront les premiers. Amen. Pier, li ti kapav dir avek Zezi, li ti kapav dir sa avek Zezi, li dir, "Nou kit tou pou nou swiv twa." E petet li dir sa kouma dir enn kestion. Vedir, li, dan so leker, li kone li kit tou, li deside pou li swiv Zezi. Kone kouma Zezi ti apel Pier. E Zezi inn reponn li, li dir, "Pena personn ki kit akoz de mwa e akoz de la bonn nouvel, kit so lakaz, so frer, so ser, so mama, so papa, so zanfan, so later, li pou resevwar 100 fwa plis." 100 fwa plis. E dan sa siek prezan la, li pou gagn bann frer, bann ser, bann mama, bann zanfan. Li dir avek de persekision. Avek de persekision. Et dans le siècle à venir, la vie éternelle. Premierman, nou bizin asir nou ki vremem nou kit tou. Hein? Ki sa vedir, nou kit tou? Vedir, dan nou leker sa. Non? Dan nou leker, nou detas nou de tou kiksoz. Dan nou leker, nou abandonn tou. Dan nou leker, nou pre a tou pou perdi ninport kwa pou nou kapav swiv Lesegner. Non? Vre pa vre? Nou pa kapav swiv Lesegner e anmemtan nou gard nou lavi. Zezi inn dir nou, li dir koumsa, "Si quelqu'un veut me suivre, li bizin renons a limem." Non? Renons a limem. Si kelkenn li le swiv Lesegner, li bizin pre pou li renons a limem. Zezi, li dir sa ankor pli bien, li detay li, li dir, li bizin ayir so prop lavi. Li bizin ayir so prop lavi. Li bizin perdi tou, pre pou aksepte, pou abandonn tou, pou swiv Lesegner. Non? Li dir, lerla, ki nou pou gagne? Nou pou gagn bann frer, bann ser. kone, dan legliz, legliz se enn fami. Non? Kan nou pran desizion pou nou kit Zezi, e ki vreman nou pran sa desizion la, desizion li vre, nou repanti, nou abandonn tou dan nou leker, kan Lesegner tous nou leker, mwa, mo rapel kan Lesegner ti tous mo leker, pre pou kit tou pou swiv Lesegner. Kone mo pa kapav swiv Lesegner si mo gard bann kiksoz ki mo kontan. Bann kiksoz ki mo kontan la mintnan, bizin nepli kontan zot, ayir zot, rezet zot, abandonn zot, parski mo'nn gagn Zezi. Non? Lesegner dir koumsa, li dir, li parey kouma kikenn ki li pe rod enn trezor, rode, rode, e kan li'nn gagn sa trezor la, li vann tou seki li ena. Hein? Li vann tou seki li ena pou li kapav gagn sa trezor la. Hein? Li ve dir li pey lepri. Non? Pre pou pey lepri, li pre vreman pou gagn sa trezor la. Li'nn trouv sa kiksoz ki li pli bizin gagne, ki li pli anvi gagne, kiksoz ki pli inportan pou li, kiksoz ki li dezir leplis, li'nn pre pou perdi tou lezot seki ti ena pou li kapav aste sa terin la, pou li kapav gagn sa trezor la. Hein? E nou rapel kouma, kan Lesegner ti apel Pier, ti apel Abraam, li dir li, "Kit to patri, kit to pei, kit lamezon de ton per, mo pou amenn twa dan enn pei, hein, mo amenn twa dan enn pei ki to pa kone tomem." Non? E Labib dir nou koumsa, par lafwa, Abraam inn obeir. Non? Li'nn kit tou. E kan li'nn kit tou, li'nn abandonn tou, li'nn les tou deryer, li'nn swiv Lesegner, nou kone kouma Bondie inn beni Abraam. Non? Kone kouma Bondie inn beni Abraam, inn fer li vinn leper, hein, d'enn miltitid de nasion. Leper de lafwa. Hein? E kouma lafami de Die, mes frères et sœurs, se enn gran trezor sa. Mo pa kapav kit Zezi e mo pa gagn lafami de Die. Non? Se pa vre. Hein? Mo pa kapav kit lemond, eskiz mwa, mo dir kit Zezi, pa kit Zezi, kit tou pou swiv Zezi, hein? E ki, kan mo gagn Zezi, ki inportan, mo gagn osi lafami de Die. Mo gagn bann frer e mo gagn bann ser. Non? Vre pa vre? E kouma sela inportan? Nou pa kapav separ sa de la. Nou pa kapav separ sa de la. Li inposib ki, kan mo pe kit tou seki mo bizin kite, e ki mo pe gagn Zezi, e ki mo pa gagn bann frer, bann ser, ki vreman enn frwi, enn don de lamour de Die. Hein? Enn rises sa. Enn trezor inestimab. Enn frer, enn ser, se pa enn figir, se pa enn nimero, non? Se enn leker, se enn don du Seigneur. Vre pa vre? Se enn don du Seigneur, li presie. Kouma, mes frères et sœurs, mwa mo rapel, kan mo ti finn konn Lesegner, tou mo bann zami dan lemond, hein, Mo ti ena enn ami, ti plis ki enn frer pou mwa. Ninport kwa li kapav fer pou mwa. Me kan mo'nn konverti, lezour ki mo'nn konverti, mo'nn kit li. E sa, kouma sa inn arive? Sa inn ariv par enn lintervansion divinn. Mo pa'nn bizin lite, mo pa'nn bizin fer zefor, mo pa'nn bizin dir li nanye, mo pa'nn bizin eskiz mwa ki dezorme mo nepli pou kapav mars avek twa, mo nepli pou kapav fer seki to fer, mo nepli pou kapav viv kouma to viv, viv avek twa, dezorme ena enn separasion ant nou. Mo pa'nn bizin explik li sa. Se enn akt divinn, se enn intervansion divinn. Lezour kot mo'nn resevwar Lesegner, sa zour la, finn ena enn separasion. Kit deryer seki mo ti ena. Mo'nn kit deryer mo lavi pase, mo'nn kit deryer mo lamitie mondenn, mo'nn kit deryer mo ladrog, mo lavi, tou seki ti form parti de mo lavi, mo'nn kit tousala deryer, e kan mo'nn kit tousala deryer, mo'nn deside pou swiv Zezi. Dir, Segner, mo pou swiv twa tou le zour de mo lavi e mo pou servi twa. E sa zour la mem, nou sime separe. Nou nepli mars ansam, nou nepli fer seki nou ti pe fer ansam. Ki'nn arive? Zezi inn vinn lapersonn prinsipal de mo lavi. Li'nn vinn lapersonn prinsipal de mo lavi, li'nn vinn lapersonn lapli presiez de mo lavi. Mo pa'nn trouv li, pa'nn trouv li, se pa enn kiksoz natirel, me se enn mirak. Zezi inn vinn lesant mem de mo lavi. Li'nn vinn lesant de nou lavi. Li'nn vinn lebi de nou lavi. Mintnan, kan nou'nn rankontre Zezi, nou'nn swazir mintnan pou nou viv pou Zezi. Pou nou viv pou Zezi, pou nou viv avek enn lamour dan nou leker pou Zezi, pou nou pre pou fer tou pou Zezi, nou pre pou donn tou pou Zezi, nou pre pou abandonn tou pou Zezi, nou pre pou renons a tou pou Zezi, e pou nou gagn Zezi, hein, pou nou gagn Zezi, e kan nou gagn Zezi, nou gagn osi bann frer e bann ser ki'nn pran sa desizion sinser e radikal, enn desizion ferm pou swiv Zezi, pou mars avek li, pou fer so volonte, pou viv pou so laglwar. Mo pa'nn bizin al rode. Mo pa'nn bizin al rode. Bondie inn fini done. Li'nn fini planifie. Mo rapel, dan legliz, mo trouv trwa zenn zan. Trwa zenn zan. Mo get zot koumsa, zot pe koz ar mwa. Zot dir mwa, to kone, mwa, mo res tel landrwa. E kot zot reste, zot res, a dire, 500 met kot la mo reste. Zot dir mwa koumsa, to kone, be to kapav vinn kot nou, ler ki to le, to kapav vinn kot nou. Kan to bizin, to kapav vinn kot nou. Nou priye la tanto, nou la, zot adopte mwa, a dire, kouma zot frer. Mo'nn gagn bann frer. Mo'nn gagn bann frer de Zezi. Non? Nou gagn bann frer, bann ser de Zezi, mes frères et sœurs. Si, c'est la famille de Dieu. E kouma sa finn enn soutien extraordiner pou mwa? Kouma mo ti al kot sa bann fami la, ninport ki ler mo ti rantre, sorti, a dire mo lakaz mem. Parski ti ena lamour de Die la. Hein? Parski lamour de Zezi ti la. Nou ti viv kouma enn fami. Kan mo al kot zot, mo ale, nou priye, nou sant lelouanz di Segner, tou sort kalite kestion ki mo ti anvi poze, ki mo ti anvi kone, mo poz zot, mo ti anvi kone, mo ti anvi swiv Zezi, mo ti anvi fer seki Zezi kontan mo pou fer. E ki'nn arive, sa fami la finn enn soutien extraordiner pou mwa. La famille de Dieu, frères et sœurs. La famille de Dieu. Kouma kan mo'nn konn legliz, konn Lesegner, nou pa kapav viv dan enn manier ki nou viv san nou frer e san nou ser. Nou pa kapav pa konsider nou frer e nou ser. Nou bizin ena enn latasman, nou bizin ena enn lamour, nou bizin ena enn lafeksion, hein? Nou bizin pre pou donn nou lavi lezin pou lezot. Non? Die donn nou, li donn nou, li fer nou don. Enn kado ki Bondie donn nou. Hein? Tou sa bann frer, bann ser, kan nou aksepte le kado de Die, kan nou aksepte bann frer, bann ser, kan nou ouver nou leker a bann frer, bann ser, kan nou fer plas dan nou leker, mes frères et sœurs, c'est une richesse extraordinaire. Nou pe ouver nou leker a lamour de Die. Non? Koumsa mem nou bizin separ nou dimond. Ena enn manier ki nou separ nou dimond, mes frères et sœurs, ena enn manier ki Bondie separ nou dimond, ena enn manier ki nou renons a lamour dimond, kan nou resers lamour de Die, kan nou sers pou kontan Bondie, kan nou sers pou kontan nou frer, nou ser, pou donn nou lavi, pou inir nou leker, pou servi ansam Zezi de tou nou leker. Non? Vre pa vre? Tou seki Bondie donn nou, nou bizin serir. Li enn trezor. Fode pa nou mepriz sa. Fode pa nou ignor sa. Nou bizin enn lafeksion. Laparol de Die dir nou koumsa, li dir nou koumsa, li dir, ena enn lafeksion. Affectionnez-vous aux choses d'en haut et non à celles qui sont sur la terre. Non? Les choses d'en haut, c'est ce que Dieu donn nou. Vre pa vre? Hein? C'est ce que Dieu donn nou, les choses d'en haut. Enn frer, enn ser, c'est un don du ciel. Sa, li vinn d'en haut, sa. Li pa enn kiksoz ki nou, nou fer enn lamitie, nou, nou form enn lamitie, nou form enn relasion. Non, mes frères et sœurs, kan Die fer kiksoz, li inir de leker, li amenn nou dan so fami, c'est enn gran proteksion. C'est enn gran sekirite. Non? Vre pa vre? Enn relasion ki Bondie donn nou, hein? Kan mo realize enn moman de mo lavi, ti enn moman pli ba ki mo ti ete, kot mo'nn desi. Me sa moman la, Bondie ti dir mwa, li dir mwa koumsa, mo donn twa bann frer, bann ser, ki vremem pou pran swin de twa, ki vremem pou okip twa, ki vremem ki vre. Bann vre, vre frer, vre ser. E sa ti enn lankourazman pou mwa. Mo ti an Afrik di Sid, sa lepok la. E mo pa ti kone, mo ti dan enn gran dekourazman dan mo lavi. Me Lesegner, ki li'nn fer? Li'nn fer enn mirak ankor, li'nn rapel mwa, li'nn ramenn mwa. Li dir mwa, li pou donn mwa bann frer, bann ser ki vremem ena enn vre lamour pou mwa. Ou kone ki kalite trezor sa ete? Hein? Kan mo realize, kan mo realize lamour dan leker de bann frer, lamour dan leker di frer Mickey, de laser Audrey, lamour dan leker de bann ansien pou mwa, hein, bann frer ki Bondie donn mwa, hein, Lafami de Die, bann ser, bann frer ki Bondie inn donn mwa, se enn trezor inestimab ki pa kapav konpare avek tou le trezor de later. Non? Kouma, mes frères et sœurs, Die inn donn nou, hein, enn rises extraordiner. Kouma nou kapav priv nou de sela? Kouma nou kapav kontigne, si vremem nou pe swiv Zezi, si vremem nou pe kit lemond, si vremem nou pe abandonn tou kiksoz, si vremem nou pe depouy nou, nou pe perdi seki nou pe bizin perdi, mes frères et sœurs, enn relasion ki pli kosto, ki pli solid, ki pli ferm, ki pli vre, pe bizin kree ant nou. Enn lasenn ki pa kapav brize. Enn lasenn ki pa kapav brize. Enn relasion ki pa kapav brize. Non? Lesegner dir koumsa, "Mo pou batir mo legliz et les portes de l'enfer ne prévaudront point contre elle." Avek kisannla nou pe atas nou, frères et sœurs? Hein? Avek kisannla nou pe atas nou? Eski nou pe atas nou ek bann dimoun ki Bondie inn donn nou? Hein? Eski nou pe atas nou avek nou bann frer, avek nou bann ser? Hein? Nou pe atas nou a Zezi e nou pe atas nou avek sa bann dimoun ki kontan Zezi, ki pre pou fer ninport kwa pou Zezi, ki pre pou perdi ninport kwa pou Zezi, ki vremem ena lamour de Zezi dan zot leker, ki vremem pre pou donn zot lavi pou nou. Mes frères et sœurs, avek kisannla mo pe atas mwa? Eski mo pe atas mwa a bann kiksoz natirel? Hein? Eski mo pe atas mwa aux choses de ce monde, ouswa mo pe atas mwa lafami de Die? Mo pe viv dan sa fami la. Hein? Kone dan lafami, dan lafami de Die, mes frères et sœurs, ena tou. Tou, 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 tou. Vre, pa vre? Hein? Nou pa kapav pran sa alalezer. Nou pa kapav priv nou de sela. Nou bizin pre. Nou bizin pre. Ena enn lamour, ena enn respe, hein? Ena enn lamitie. Laparol de Die dir nou enn lamitie fraternel. Hein? Li dir, "Persévérez dans l'amour fraternel, exercez l'hospitalité, quand en le faisant, quelques-uns ont logé des anges sans le savoir." Hein? Savedir, kan nou ferm nou leker, kan nou ferm nou lavi, kan nou atas nou ek noumem, kan nou atas nou ek les choses de ce monde, mes frères et sœurs, nou priv nou d'enn rises, d'enn rises, d'enn trezor ki Bondie inn donn nou. Nou relasion, se pou anrisi nou, frères et sœurs. Nou relasion, se pou fortifie nou. Nou relasion, se pou ankouraz nou. Nou relasion, se pa pou, koumsi a dire, kikenn li santi li inferyer, li santi li siperyer. Hein? Kan vremem kot la lamour de Die ete, mes frères et sœurs, pena linferiorite, pena siperiorite, ena vremem lamour Bondie, kot nou santi nou aksepte, nou santi nou eme, nou santi nou akeyi, nou santi ki ninport ki moman nou pou kapav gagn kiksoz de lapar de Die. Nou pa bizin rod ninport kot sa, sa. Lamem la nou pou gagn tou. Vre, pa vre? Hein? Kouma li inportan sela? Kouma kikenn li kapav mepriz sa? Kan li mepriz sa, li pou pey ser limem. Hein? Li pou pey ser limem. Me kouma, kan nou atas nou, parol de Die dir nou, kan nou serir, hein? Kan nou apresie, kan nou konn apresie, kan nou konn rekonesan. Nou pa dir selman, "Mo rekonesan, Segner, ek mo labous," me mo rekonesan seki bann frer, bann ser inn amene dan mo lavi. Mo rekonesan, parski zot inn amenn kiksoz ki avek larzan mo pa ti pou kapav gagne. Vre, pa vre? Inn amenn kiksoz ki mo pa ti pou kapav aste momem, mo pa ti pou kapav gagne par momem. Hein, si nou bizin rakonte kouma lamour Bondie, parfwa, kone lennmi, li rod vinn kre divizion. Non? Me Lespri Bondie, li inir nou leker. Levanzil inir nou leker. Zezi inir nou leker, frer e ser. Kan Zezi pa kapav et divize. Non? Vre, pa vre? Zezi inir mo leker avek mo frer. Mo apresie. Hein? Mo apresie. Kone ki rises sa? Legliz dan enn nasion. Legliz dan enn nasion, bann frer, bann ser. Lapot Pol, kan li ti al dan enn landrwa, ki li ti fer? Li ti rod bann frer, bann ser. Non? Vre, pa vre? Kifer? Parski nou'nn apele pou viv ansam. Non? Nou'nn apele, la, si la nou pa viv ansam, kouma nou pou al viv ansam lao? Hein? Kouma nou pou kapav viv ansam lao? Si nou pa kapav donn nou lavi, si nou pa kapav apresie nou bann frer, nou bann ser, hein? Nou gagn lexanp. Nou beni Bondie, ki Bondie donn nou bann model, bann lexanp, bann frer, bann ser, ki dan zot leker ena enn gran plas pou nou. Vre, pa vre? Ninport kisannla, li konverti zordi, dime, zordi mem, si li bizin kikenn, li pou gagn kikenn. Vre, pa vre? Hein? Legliz, se pa enn relizion, frer e ser. Legliz, se enn fami. Vre, pa vre? Dan enn fami, nou bizin la pou nou frer. Nou bizin la pou nou ser. Nou bizin fer tou pou nou kapav soutenir li. Nou bizin fer tou pou nou kapav priye pou li. Kan nou trouv li pe glise, ki nou fer? Nou priye pou li. Vre, pa vre? Priye pou li. Non? Priye pou li. Mwa, mo rapel bann moman difisil, ena bann frer inn vinn get mwa. Hein? Mirela inn vinn get mwa. Mersi, Mirela. Vinn get mwa. Li dir mwa koumsa, to kone, kan to fini sort travay, to kapav vinn lakaz kot mwa. Ena enn garaz, to kapav priye. Al dan sa garaz la, to priye. Be sa pa Bondie sa? Hein? Kisannla pou dir sa? Ou krwar lennmi pou dir sa? Hein? Die inn donn nou, frer e ser. Linn donn nou bann frer, bann ser, linn donn nou bann minister, linn donn nou le frer Miki, linn donn nou tou sa bann frer la, tou sa bann ser la. Nou pa kapav mepriz sa, frer e ser. Nou fer enn gran lerer si nou mepriz sa. Nou pas akote. Nou pou manke, nou pou afebli. Parski kan nou ansam, hein, nou for. Vre, pa vre? Hein? Kan mo feb, ou kapav, hein? Labib dir nou kan de mars ansam, si enn tonbe, lot la relev li. Vre, pa vre? Me si li tousel, kisannla pou lev li? Non? Li inportan ki nou donn nou lavi. Li inportan ki nou kit tou pou nou swiv Zezi. E kan nou, li dir nou koumsa, kan nou bizin enn lamour, bizin enn ferver omilie de nou. Pa kapav tied. Pa kapav tied, frer e ser. Hein? Nou pa kapav tied. Dan nou relasion, nou pa kapav tied. Dan nou relasion, nou pa kapav koumsi, on dirait, hein, nou pa la. Dan nou relasion, nou bizin touzour prezan. Non? Kan mo frer bizin mwa, prezan. Kan mo ser bizin mwa, prezan. Ninport ki moman, non? Kan vremem lamour Bondie koule, Pier dir koumsa, "Segner, nou'nn kit tou." Zezi dir li koumsa, "Pena personn ki kit kwakseswa pou mwa, pou labonn nouvel, ki li pa pou gagn 100 fwa plis." Seki Bondie donn nou, pena pli meyer ki sa. Vre, pa vre? Hein? Bondie pa donn nou bann zafer deziem grad, li. Non, ni trwaziem grad. Hein? Vre, pa vre? Bourzwa premie grad, si pa lot deziem grad. Me Bondie donn nou bann premie grad, seki meyer. Non? Donn nou bann frer, donn nou bann ser, donn nou bann lonksion, donn nou bann minister. Nou bizin kapav akeyir sela. Ouver nou leker. Non? E se sa le plan de lennmi, se detas nou, se elwagn nou, se izol nou, hein? Se met ant nou lazizani. Hein? Zizani. Kone? Zizani, dir isi sa? Hein? Pa kone sa mo la? A dire vinn met dispit ant nou. Hein? Sem lazizani. Vinn dir nou bann kiksoz lor sannla, hein? Lot al dir li kiksoz lor sannla, hein? A dire sem ladivizion, kalomni. Me kouma nou bizin renons a tousala? Vre pa vre? Nou pa pou koz mal de nou frer. Nou pa pou koz mal de nou ser. Hein? Nou pa pou denigre li, nou pa pou al dir bann kiksoz, hein, kalomnie kikenn. Hein, nou renons a tou sa bann kiksoz la. Tousala ki nou bizin kite la. Vre pa vre? Hein? Kan nou kit seki fos, nou gagn seki vre. Vre pa vre? Nou pa kapav atas nou. Kan nou kit seki sarnel, nou gagn seki spiritiel. Li dir nou koumsa, attachez-vous aux choses d'en haut et non à celles qui sont sur la terre. Car notre vie est cachée avec Christ. Non? Quand Christ paraîtra, nous paraîtrons aussi avec lui. Kouma, dan le zour ki nou pe viv, nou bizin plis ki zame, nou bizin lezin lezot. Pa pou kapav, nou napa pou kapav arive, nou napa pou kapav. Napa krwar ki nou pou kapav par noumem, par nou lafors, hein? Par noumem, non. Nou pou bizin tou. Nou pou bizin tou seki Bondie donn nou. Tou nou bann frer, nou bann ser, nou bizin dibout ansam. Vre pa vre? Hein? Nou bizin fer blok. Nou bizin ansam. Nou bizin enn fami ki dimoun zot anvie sa. Zot zalouz sa. Zot get sa relasion ki nou ena la, zot dir, pa posib sa. Pa existe sa. Sa, li pa normal sa. Sa relasion la. Hein? Li enn relasion ki konfront lemond. Non? Ki fer briy lalimier di Segner, ki montre lagrander e lapwisans de Die, ki Bondie kapav fer, kouma Bondie kapav inir blan ek nwar, kapav inir Seselwa ek Morisien, kapav inir Renyone, Franse avek, hein? Kapav inir nou, fer nou gagn mem leker. Kot nou ale, nou ena mem leker. Vre pa vre? Hein? Nou tou nou pe grandi ansam, nou tou nou pe avanse ansam. Personn fode pa ekart li. Personn fode pa elwagne. Personn fode pa li rod par so lorgey ouswa par so pretansion, par so lasirans personel, li krwar li kapav. Frer e ser, anou lir enn kou dan Pier, 1 Pier. Sapit 4, le verse 7. Li dir, la fin de toute chose est proche. Soyons donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Avant tout, ayez les uns pour les autres un ardent amour. Car l'amour couvre une multitude de péchés. Exercez l'hospitalité les uns envers les autres sans murmure. Comme des bons dispensateurs des diverses grâces de Dieu, que chacun de vous mette au service des autres le don qu'il a reçu. Nou pa fer nanye par vaine gloire. Si quelqu'un parle, que ce soit comme annonçant les oracles de Dieu. Si quelqu'un remplit un ministère, qu'il le remplisse selon la force que Dieu communique, afin qu'en toute chose Dieu soit glorifié par Jésus-Christ, à qui appartiennent la gloire et la puissance au siècle des siècles. Amen. Li dir koumsa, Lafin de tou kiksoz li pros. Vre pa vre? Hein? Nou bizin detas nou, frer e ser. Bizin detas nou, pa atas nou ek Lesegner. Hein? Li dir, la fin de toutes choses est proche, soyons donc sages. Fode pa nou kouma bann insanse, nou atas nou avek bann zafer disiba. Hein? Nou pe rod bann kiksoz disiba. Kouma nou tande dimans, kouma levanzil finn dilie, kouma levanzil inn koronp, kouma levanzil inn perverti, kouma nou sanz, hein, laverite de Die an mansonz. Kouma bann kretien pe devie zot de zot lakours, fer zot galoup deryer lesoz materyel. Frer e ser, lesoz materyel pa kapav donn nou lazwa ki nou gagne dan nou kominion, dan nou relasion lezin avek lezot. Hein? Nou kapav ena enn gran lakaz, me si nou sa gran lakaz la pou nou tousel, li vo pa lapenn, non? Vre pa vre? Me si nou ena sa pou bann frer, pou bann ser, hein? Nou kapav akeyir nou lezin lezot. Li dir koumsa, avant tout, avant tout, ayez les uns pour les autres un ardent amour. Non? Vre pa vre? Enn lamour ardan. Non? Ena le bwison ardan. Get li alime, li pa konsime, li pa fini. Non? Vre pa vre? Enn lamour ardan, enn lamour ki napa diminie, enn lamour ki pa vinn fad, enn lamour ki napa, hein, dezenere, enn lamour ki renouvle, enn lamour ardan pou nou bann frer, pou nou bann ser. Vre pa vre? La famille de Dieu. La famille de Dieu. Kouma sa lamour la, li bizin vre. Non? Li dir koumsa, soyez donc sobres et sages pour vaquer à la prière. Hein? Kone, legliz bizin vinn enn mezon de priyer. Vre pa vre? E sa pa par teknik sa. Lamour Bondie dan nou leker. Vre pa vre? Kifer mo priye pou frer Miki? Parski mo kontan li. Non? Vre pa vre? Parski seki li'nn amenn dan mo lavi, seki Bondie inn donn mwa, seki mo'nn resevwar, mo rekonesan. E si mo priye, me frer e ser, si nou priye, nou pa priye, hein, par teknik, me nou priye par lamour Bondie, nou priye par lafwa, non? Ki Pol dir pou Timote? Li dir koumsa, mo'nn dezir ardan, mo anvi trouv twa. Mo'nn priye, non? Li pa dir sa? Mo priye pou twa. Kan nou kontan kikenn, nou priye pou li. Vre pa vre? Non? Priye pou li. Priye pou bann serviter de Die parski nou kontan zot. Non? Parski nou kontan zot e nou le soutenir zot, nou le avek zot pou nou servi Bondie ansam. Vre pa vre? Hein? Enn lamour ardan, nou met o servis dezot le don ki nou resevwar. Vre pa vre? Tou seki Bondie donn nou, nou met sa o servis dezot. Li parey kouma, hein, kan nou resevwar kikenn, nou donn li le meyer ki nou kapav donn li. Vre pa vre? Hein? Tret nou frer e nou ser avek enn lamour, avek enn zenerozite, avek enn leker. Kouma sela, Bondie pran plezir ladan. Non? Vre pa vre? Sa ki Bondie pran plezir. Sa ki pou amenn nou, frer e ser, pou nou kapav vinn enn vre temwin dan nou nasion, kot legliz li kapav vinn enn vre, enn oasis, hein? Enn refiz, enn abri, enn port de sali pou le perdi, pou le peser, kan vremem nou port lamour de Die dan nou leker. Vre pa vre? Kan nou port lamour de Die dan nou leker, kan nou kontan nou lezin lezot, Zezi dir koumsa, li dir, lerla lemond pou kone ki vreman nou bann disip di Segner. Vre pa vre? Hein? Lerla. Kouma Si nou pena bann frer, bann ser, hein, ki nou pou ena? Pa pou ena nanye. Non? Vre pa vre? Me nou ena bann frer, bann ser. Nou ena bann leker. Nou ena bann dimoun ki pre la pou soutenir nou, pou avek nou tenir, pou ki nou kapav avanse. Amen. Si zordi mo kapav pe servi Lesegner, se lamour Bondie. Vre pa vre? Lamour Bondie pou mwa. Parski seki Bondie inn amene otraver de zot dan mo lavi. Non? Vre pa vre? Hein? Pa kapav dir, dir sa, mo'nn gagn sa. Kapav gagn sa, dire, par momem, mo'nn gagn sa par mo prop merit, par mo prop lafors. Non. Me par lagras Bondie. Vre pa vre? Par lagras Bondie. Kouma li dir koumsa, kan nou viv koumsa, frer e ser, hein, kone kan nou separe, kan nou atas nou ek bann frer, bann ser, enn rises extraordiner. Non? Vre pa vre? Enn rises extraordiner. Zezi pou dir avek Pier koumsa, li dir li, to pou resevwar santip, 100 fwa plis. Seki mo'nn kite dan lemond, avek Die mo'nn gagn 100 fwa plis. Savedir, tou seki Bondie inn donn mwa, tou seki Bondie inn donn mwa. Non? E seki Bondie inn donn nou, me frer e ser, li inn anrisir nou lavi, li atas nou leker avek Bondie. Vre pa vre? Seki Bondie inn donn nou, li atas nou leker avek Bondie. Non? Vre pa vre? Seki Bondie inn donn nou, li fer nou vinn rekonesan. Li fer nou rekonet ki par noumem, zame nou ti pou kapav gagn sa. Zame nou ti pou kapav vinn koumsa. Se par lagras Bondie. Hein? Se Bondie finn met bann don dan so legliz. Akoz sa, me frer e ser, ki nou pe perfeksione. Non? Vre pa vre? Pa par noumem. Par bann don ki Bondie inn donn a legliz. Nou pe perfeksione, nou pe edifie pou nou form enn sel lekor, pou nou vinn enn sel fami, non? Pou nou ena enn mem leker, nou ena enn mem santiman, nou ena enn mem bi, nou ena enn mem vizion, non? Nou pe al dan enn mem direksion. Vre pa vre? Sa merveye. Se enn mirak, frer e ser. Sa se lame de Die, se la konstriksion de legliz par le Seigneur Jésus-Christ, par la puissance du Saint-Esprit. Vre pa vre? Bondie pe inir nou leker ansam. Kone, plis nou rapros nou, plis nou ouver nou leker, plis nou aksepte, nou akeyir, nou resevwar, hein? Ki soz, ki Zan pou dir avek, ki Pol pou dir, li dir koumsa, resevwar sa bann dimoun la, parski zot bann don pou legliz. Non? Vre pa vre? Resevwar zot, akeyir zot. Hein? Li dir koumsa, Febe, enn diakones a Sankre, li dir koumsa, akeyir li, parski linn travay boukou pou Lesegner. Non? Enn benediksion. Vre pa vre? Nou pa fer favoritis, non? Nou pa fer preferans, me nou ena leker, frer e ser, nou akeyir tou seki Bondie inn done, tou seki Bondie inn ofer nou, tou seki Bondie inn met a nou dispozision, ouver nou leker, koumsa nou pou grandi. Vre pa vre? Nou pou grandi kan nou rant an relasion avek bann dimoun ki Bondie inn donn nou. Kan nou aksepte zot dan nou lavi, koz samem ki Pol dir, ouver zot leker, elarzi zot leker. Non? Kifer? Parski seki mo pe anvi amenn zot, seki Bondie inn devers dan mo leker, bizin sa devers dan zot leker osi. Samem, sa relasion la, napa les nou antrene, napa les nou elwagne. Hein? Napa les nou leker ferme, ouver nou leker, parski sa pou amenn nou pou atas nou ansam pou vinn ferm, pou vinn solid, pou ki nou kapav servi Lesegner ansam. Amen. Kouma li inportan sela? Kouma li inportan sela? Kone, koumsela, nou pa pou bizin dir al lite, al fer boukou zafer. Kot nou ale, nou pou trouv gras divan Bondie. Bondie pou ouver laport. Non? Bann dimoun, kan bann dimoun, mes frères et sœurs, Die pou amenn bann dimoun. Kan nou pou al rod zot, Bondie pou amenn, pou avoy nou ver zot. Vre pa vre? Hein? Die pou avoy nou ver zot e Die pou avoy zot ver nou. Vre pa vre? Hein? Nou pou trouv lamour Bondie briz bann baryer, briz bann miray, briz bann kaptivite, briz bann pwisans ki pe gard dimoun kaptif. Nou pou trouv lagras Bondie manifeste e dan nou leker ki nou pou fer? Nou pou transport sa mem leker de Zezi la. Vre pa vre? Nou pou ena sa mem leker de Zezi la, ki nou trouve dan leker de seki Die inn met lor nou lavi, inn donn nou. Hein? Lamour Bondie. Hein? Lamour Bondie pou nou grandi, pou ki nou vinn bann frer e ser ki zot leker antie pou Zezi, ki ena enn pasion, lamour pou Zezi, ki servi Zezi e ki pre pou ninport kwa, ninport ki kiksoz, ninport ki moman, ki pre pou Zezi. Non? E sa mem leker la transmet, frer e ser. Nou kouma enn fami. Li dir koumsa, dan legliz, ena bann papa, ena bann mama. Vre pa vre? Ena bann zanfan, ena bann frer, ena bann ser. Vedir, nou zanfan, mo zanfan vinn zanfan. Sa vedir, mem manier li get so zanfan, sa mem manier la mo pou get li. Vre pa vre? Mem lamour. Parey, adire mo zanfan sa. Hein? Bann papa, bann mama, bann ki ena enn leker, non? Pa enn zafer natirel sa, enn leker di Segner. Hein? Kouma enn mama, kouma enn papa. Hein? Papa spiritiel ki vremem ena nou a ker, ki anzandre nou dan Lesegner, ki amenn nou dan levwa di Segner. Mes frères et sœurs, se koumsa ki nou pou grandi. Pena enn lot manier. Vre pa vre? Dan legliz, legliz pa enn relizion, adire koumsi sakenn get so zafer, nou tann Levanzil, apre nou viv nou lavi. Non, frères et sœurs, nou viv tou an komin. Vre pa vre? Nou viv tou ansam. Kouma kan Bondie pe inir nou leker koumsa, hein? Nou pou vinn for. E kot nou ale, Bondie pou fer nou gras. Vre pa vre? Hein? Tou dan lame di Segner. Bondie ena so letan, Bondie ena tou. Hein? Zezi dir koumsa, tou seki Leper finn donn li pou vinn ver li. Non? Vre pa vre? Tou seki Leper inn donn Zezi, zot pou vinn a Zezi. Pou vinn a Zezi. E Lesegner dir, mo pou gard zot. Mo pou gard zot. Seswar, mo vinn ankouraz ou, ouver ou leker. Hein? Ouver ou leker a seki Bondie rod fer dan ou lavi. Pran konsiderasion. Vremem ouver ou leker a tou seki Bondie inn donn nou. Koumsela, nou pou kapav, mes frères et sœurs, grandi, avanse e servi Lesegner. Amen. Amen. Anou priye seswar. Priye Lesegner. Alelouya. Mersi, Segner. Segner, mersi. Mersi, Segner. Mersi, Segner. To'nn donn nou enn fami. Mersi, Segner, se la kot to lamour ete. Se la kot to lagras pou manifeste. Se la kot to pwisans pou azir, Segner. Se la kot nou pou trouv twa. La kot nou pou gagn twa, Segner. Nou remersie twa seswar pou tou seki to'nn donn nou. Segner, kan to'nn apel nou, to'nn dir nou kit tou pou swiv twa, Segner. E kan nou kit tou pou swiv twa, nou gagn bann frer, nou gagn bann ser, nou gagn enn fami. Nou nepli tousel. Nou nepli tousel, Segner. Nou lafors, se lafami de Die. Nou lafors, Segner, se twa. Nou lafors, se lafami ki to'nn donn nou. Bann frer, bann ser ki to'nn donn nou. Nou proteksion, se twa, Segner. Me nou proteksion, li dan nou relasion avek twa. Me nou proteksion osi, li dan nou relasion lezin avek lezot. Segner, dan to parol, to'nn dir nou vey lezin sir lezot. Pou, Segner, ankouraz nou, pou eksit nou a lamour. Parski kan mo vey lor mo frer, mo vey lor mo ser, mo manifeste to lamour anver li. E sela, Segner, amenn li pou kont an twa, rekonet larises ki ena an twa. Segner, mersi, Segner. Nou le dir twa mersi seswar pou tou seki to'nn donn nou, Segner. To'nn donn nou twamem, to'nn donn nou ta vi. Ta vi livre, Segner, ton san verse a lakrwa, laredanpsion de nou pese. To'nn ofer twa a nou, Segner. Mersi, Per, pou to lamour pou nou. To'nn donn nou Zezi. Mersi, Segner Zezi, to'nn mor pou nou. To'nn donn nou enn fami. Mersi, Segner. Mersi pou tou seki to'nn donn nou. Si nou ris zordi, nou ris parski, Segner, nou ena lafami de Die. Sa nou rises, Segner. Se sa nou lafors. Se sa nou lavantaz. Se sa ki pou tenir nou, Segner. Nou le gagn lamour vre lezin pou lezot. Pirifie nou leker, Segner. Depouy nou ankor de noumem. Debaras nou, Segner. Detas nou de soz de se mond, afin ki nou leker atase avek twa, atase lezin avek lezot, Segner. Afin ki ena enn lamour ardan ant nou, enn lamour ki brilan dan nou leker, e ki nou kapav donn nou lavi lezin pou lezot. Segner, anlev bann baryer, anlev bann lobstak, Segner. Ouver nou leker, nou ouver nou leker, Segner. Nou le resevwar, nou le akeyir tou seki to'nn donn nou, Segner. Nou akeyir to lagras, to lonksion, Segner. To parol, nou resevwar tou seki to'nn donn nou, Segner. E nou napa pou parey. E nou napa pou retourn an aryer. Tou seki pou kapav lev kont nou, nou pou kapav tenir par to lagras, Segner, e par lafami de Die. Nou loue twa seswar, Segner. Nou remersie twa seswar. Nou donn twa tout laglwar, Segner. Mersi, Segner. Pa le gagn lemepri dan nou leker. Nou pa le res egois, nou pa le viv dan enn manier, Segner, egois e indepandan, me nou le viv dan lafami de Die. Nou loue twa seswar, Segner. Mersi, nou bann frer, nou bann ser. Mersi, Segner. Kan nou pe resevwar zot, nou pe resevwar tomem. Kan to pe resevwar nou, to pe resevwar tomem. Segner, mersi. Mersi, Segner. Nou ena ke twa pou partaze. Nou ena ke twa pou done, Segner. To lamour dan nou leker ki fer nou kapav donn nou lavi lezin pou lezot. Segner, mersi. Nou le pran sa lakrwa la, nou le renons a noumem, nou le vinn enn benediksion pou nou bann frer, nou bann ser. Nou loue twa seswar, Segner. Nou lev nou lame. Nou loue Lesegner seswar. Nou remersie Lesegner. Alelouya. Mersi, Segner. Mersi. Alelouya. Gloire à ton nom. Alelouya. Mersi, Segner.